Hinkhe bayapsong norok puila o no nugwi no mankha na chini bukhuk Payal Tripura bai chini takhuk Mithun Debbarma ni music album video upload wngwi paikha, abo teaser video. O teaser video no to chwng nugwi no paikha, haya da bayapsong. Abo tabuk tamo wngnai, Kokborok da wngnai, naki Hindi da wngno? Abo norok le tamo uansuk? Abo norok no comment box o comment khai sadi. Naki Kokborok bai Hindi mix de wngnai? Norok le tamo uansuk bai? Hinkhe bayapsong norok jodi tabuk phano chini bukhuk Payal Tripura bai chini takhuk Mithun Debbarma ni music video ni teaser rok no nukya kwrwngwi tongkha hinkhe ang ani video ni description o link riwi rinai, norok jang phano thangwi nai mano. Ang bo sawi mano borokni music video ni bagwi chwng belai kheno naising laijak. Haya da bayapsong, norok le tabuk tamo uansuk? O music video Hindi da wngnai, Kokborok da wngnai, eba khe Kokborok Hindi mix de wngnai? Abo norok no tamo uansuk bai, abo norok no video ni tola o comment box o comment khe sadi. Hinkhe bayapsong norok in video no nugwi bahai nangjakha comment box o comment khe sadi. Tai norok jodi chini takhuk Mithun bai chini bukhuk Payal Tripura no chajagwi tongo hinkhe, eba khe borokni music video rok no naithokjagwi tongo hinkhe, tabukno puila chwng borokni music video nuknani phaising thangwi tongo, norok in video no kaisa like riwi kwlangnani ta pokdi. Tai in video no norokni logi rokno bo kisa share khai ridi. Hinkhe bayapsong norok jodi kebo ani o channel o kwtal phai tongo hinkhe subscribe khaiya kho hinkhe please tabukno subscribe khaiwi ganani bell icon no sinwi all o press khai nadi. Tamni hinkhe ang jephru kwtal kwtal video upload khaio, aphuru no jotoni se swkang norokni oro no notification sogwina bagwi. Hinkhe bayapsong video tini ni bagwi aswkno, haino hai malai phini norok bai kwtal update ni bisingtwi. Tai norok bo jotono kaham kwrwngno tongdi.